surat Muhammad ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam. Karena dalam Quran itu nama, kata ulama. Nyoe bagi ureueng kadang-kadang hana geucok bak ayat nyan. Geucok bak hadis. Keu afdalu zikri. Afdalu zikri, sebenarnya keu fa'lam, maknanya keu annahu la ilaha illallah. Jadi, cut, nyan na lhèe boh pilihan tu. Jadi, na nyang teupat, na nyang kurang teupat. Na saboh, afdalu zikri la ilaha illallah, sesuai ngon hadis riwayat Imam Malik. Watèe afdalu zikri fa'lam annahu la, sesuai na dalam ayat Quran. Watèe qauluhu ta'ala afdalu zikri fa'lam annahu. Ya, wa qauluhu ta'ala, ya. Jadi qauluhu ta'ala afdalu zikri, baru fa'lam annahu. Jadi, na jumlah mu'taridah. Sehingga akan terjadi iltibas, seolah-olah na qauluhu ta'ala adalah afdalu zikri. Afdalu zikri. Nah, nyan iban na teupat dengan nyan pun qauluhu ta'ala afdalu zikri, na jumlah mu'taridah, baru fa'lam annahu la ilaha. Qauluhu nyan keu lé ulama. Ha, awai bak phon. Cuman nyan hai takalon riwayat-riwayat untuk mereka hana, tapi na cit ladôm pengamalan lagèe nyan. Mungkin lé silap nyan, lé bak tengok. Seandai jih afdalu zikri qauluhu ta'ala fa'lam annahu, masalah bacut. Cuma meunyoe qauluhu ta'ala afdalu zikri fa'lam annahu, jadi mubtada khabar karena mu'tarid. Bisa jadi jumlah mu'taridah. Dia berlintang antara qaul dan akhir qaul. Karena qultu ana naimun. Saya katakan, saya tidur. Wa anta yaqzan, anda jaga. Jadi, qultu nyan na makai qaul, makai qaul sebagai maf'ul. Ketika disebut maf'ul, untuk qala itu disebut makai qaul. Apa yang kamu katakan? Qultu ana maridun. Qultu la ilaha illallah. Qauluhu ta'ala, afdalu zikri. Ya. Jadi, na nyang mulai dengan qauluhu ta'ala, na nyang bak dengan qauluhu ta'ala. Memang kalau dia tasiasati ngon nahu, bisa-bisa saja. Na makai qaul, na mubtada, kemudian na jumlah mu'taridah. Kita mau jumlah mu'taridah. Cuma makai qaul ni kamu lincah. Jadi, hendak pula, tidak usah ke mana. Itu nyang tamakruf kan, teras nyang taamalkan. Afdalu zikri fa'lam annahu, jadi fa'lam annahu nyan kan, hanya ke iktibas na ayat langsung. Jadi afdalu zikri khabar jih langsung ayat. Nyan tu, untuk nyan, beureukat padub boh dalam Al-Quran nyang bibit na. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Cuma apa nyan sampai satu jelas bahwa kalimat afdalu zikri nyan kon ayat. Kon ayat, ya. Dan nyan kon hadis, kan? Jadi nyan ditakheun kalam iftitah. Kalam iftitah. Makai qaul, qaul. Nah, tu nak peugah bahwa la ilaha illallah nyan afdalu zikri. Dan cara, memang cara urutan tertib adab tarekat Muhammadiyah, ada tahlil lagi yang cit dimulai. Afdalu zikri. Iya, benar, afdalu zikri, fa'lam annahu la. Kena dari jari pakai empat hari nah. Empat hari. Meunyoe mulai qaul kan ganjil bacut. Ganjil bacut. Jadi, iltibas. Meunyoe lam nahu nyan nampak iltibas lagèe nyan meucawa gob jadi. Sam-sam. Bangga. Dalam Quran. Meutalok, teupat kalimat afdalu zikri. Apa kata fa'lam annahu la, nyan kan potongan ayat. Nah, lengkap. Ya, kan ya. Jadi, yang lebih afdal itu, afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan hana debat ni. Jadi, jauh. Ha, nyan na qauluhu nyan, ha, fihi maqal. Ha, fihi maqal. Na protes. Fihi nazar. Paling gila. Kemudian kita lanjutkan. Geukheun Nabi Musa, "Ya Rabb, kullu ibadika yaquluna hadza." Ya Allah, ya Tuhanku, mandum hamba Kau geubaca nyoe, la ilaha illallah. Qul la ilaha illallah. Qala la ilaha illa anta, innama uridu syai'an. Alah geukheun lé Allah Taala, katakan olehmu la ilaha illallah. Qala la ilaha illa anta. Tekan han keuleuen illallah, gantoe Allah anta. Maka na dalam hadis. La ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum. La ilaha illa anta. Nyan dalam cara tabaca la ilaha illa anta yang sebenarnya ibarat. Na payah tawakaf atau anta nyan? Ya. Oh, beutôi, sambung tu. Ya Hayyu ya Qayyum. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Kan sabab na dalam zikir, contoh lagèe zikir Anwariyah. Kan? Sendiri la ilaha illa anta. Ha? La ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, lain. Jadi, hana sambung. Nyoe takheun la ilaha illa anta lagèe meutulih, itu hana tawakaf. Pat tawakaf nyan? Anta jih pun na payah wakaf. Nyoe tawakaf jih, nyoe han pih jih, nyoe beutôi dapat. Han tawakaf jih. Jadi, hana tawakaf nyan hana salah bicara. Ya, beutôi. Ilôn kheun la ilaha illallah. Sambung tapi, berarti kena itu. Dia kena itu, berarti dia wakafkan tu dia apa? Ya, ini dah. Jadi, ya, jadi, ya. Kan la ilaha illallah wakaf, kan berarti. Kan la ilaha illallah wakaf. Ini kan wakaf jih, la ilaha illallah. Jadi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Quran. Nyan mupalong kau. Kan kecuali na. La ilaha illallah. Wakaf. Beuna. Jeuet beuna hamis. Kan ini anta nyoe. Langsung dekat anta. Kan jeuet beuna hamis, ya, Bapak. La ilaha illa ant.